kanda baramutse karinda n'abahene kazemwese manywa umwanya wacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dushikiriza kuri n'umbonesha kuri yacu kandi yanywa isiti vi ni umwanya w'amakuru agezweho ariko aravugwa cyane turi ku igenekerezo rya cumi na rimwe z'ukwezi kwa gatatu umwaka ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu ni umwanya we yagezwa havugwa muri politiki umutekano utungane n'ayandi menshi ariko haravugwa mu binyamakuru n'andi twatoje amasoko yacu atandukanye turi ingingo nkuru ano makuru yacu ari buze gushimikira ko mu ntara ya gitega turaza kubabwira ko hari umukenyezi ko uburozi yishwe atewe greinade murano makuru turaza kubabwira ukuntu iryo bara ryaguye aho uyu mukenyezi yishwe akaba ari jacqueline ndarihoranye yishwe kuri kuruyuwa gatatu ku mutumba nyabututsi rirare ni muri komine n'intara ya gitega turaza kubabwira abo bakoze iryo bara n'ukuntu uyu mukenyezi ko uburozi Mo Burundi idehashibe na kati burundi bariyamiriza igumizwa mu gashori y'abarundi batanu bari mu baharanira baharaniragatekaka zinamuntuturaza kubaha idonido kuri idonidokuri y'inkuru araheze iminsi mikeya senta reya ntahangwa muburarukobwigisagaracabujumbura yarafashe ingingo yo kugumiza mu gashoribatanu baharaniragatekaka zinamuntumu burundi turaza kubaha idonido kuri iyo nkuru turaza gusimbira mu ntara y'abubanza umuyobozi w’ibohero yafashwe kandi arapfunzwe inyuma y'itoroka ry'umunyororo turaza kubabwira iby’uyu muyobozi w’ibohero uri rya bubanza ni mu burengerazuba bw'uburundi nduwayo yemere yarafashwe kuri uyu mbere inyuma yo kwitaba sentare isubiramwaho imanza y'ubujumbura igisagara cy’ubutunzi ibyo bikaba bibaye inyuma y'aho umupfungwa atorokeye tuturonka akanya turaza kubabwira ku nkuru zivugwa mu gisata ciumuteka no muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo muri masisi emuventi turuwa yagize ibitero byinshi ku ngabo za kongo ahegereye sacyi muri ano makuru turaza kubikurikira ntuze gucikwa n'ano makuru reka no makuru yacu mu buryo nido tuyatangurire kuri ino nkuru ivugwa mu ntara ya Bubanza. umuyobozi w’ibohero yafashwe kandi arapfunzwe inyuma y'itoroka ry'umunyororo umuyobozi w'iboherero kuru ry'abubanza ni mu burengero bw'u Burundi nduwayo emile yarafashwe kuri uyu wa mbere inyuma yo kwitaba senta reisubiramwo imanza y'ibubanza igisagara acu ubutunzi ibyo bikaba bibaye inyuma y'aho umupfungwa atorokeye nduwayo emile umuyobozi w'iboherero ryibubanza yari yahaye uruhushya rwo gusohoka umunyororo azwi ku izina rya ngeni aho yari yaciriwe igihano cyo gupfungwa imyaka mirongo itatu mu rubanza rwaciwe mu mwaka ibihumbi bibiri na cumi na gatatu no kuriha ihadabu ry'amafaranga ibihumbi amajana atanu na mirongo itanu na bitanu n'amajana atanu na mirongo itanu na bitanu ikindi kandi akaba yari kubiriya nk'indishi ya kababaro yarihiye yagirijweho ubwicanye n'ubusumwama baguheruye nuko tubimenyeshwa n'isoko ryacu ry'amakuru uwo yari apfunzwe yari yasabye uruhushya rwo kuja gutora amahera mu ishyirahamwe ryo kubika no kugurana na igenekerezo rya mirongo ibiri na karindwi ruhuhuma uno mwaka yaraherekejwe n'uwujejwe umutekano hakizimana evode ku byo tariki abantu babiri ntawuze irengero ryabo aho gusubira mu ibohero baciye bafata inzira ija i bujumbura baranahinduye impuzu kugira base n'abandi banyagihugu ujejwe umutekano yari aherekeje ngeni gushika ubu ntawuramutora ku itelefone umwe mu begereye hiryo bohero niko avuga avye meza bamaze kubona ko batagarutse umuyobozi w’ibohero ry'i bukeye yaciye amenyesha muri parike ikurira ikukira iyo ntara ibijanye n'iryo toroka wo munsi nyine yaciye yitwarira hakizimana yivode ubuyobozi bukuru bw’amabohero mu burundi bwaciye bukora amatohoza muri iryo bohero nduba yohemire yarumvirijwe muri parike nkuru ikukira sena arisubira mu imanza y'ibujumbura igenekerezo rya gatandatu ntwarane, ane yaciye ajanwa mu ibohero rikuru rijya mpimba isoko ryacu ry'amakuru niko rivuga mu yandi makuru ariko haravugwa nk'uko nari nabikubwiye mu gutangura ano makuru mu burundi idehashube na Akat burundi bariyamiriza igumizwa mu gasho y'abarundi batanu bari mu baharanira agateka akazina muntu harihezeho iminsi mikeya sena ya ntahangwa mu buraruko bw’igisagara Bujumbura yarafashe ingingo yo kugumiza mu batanu baharanira agateka kazina muntu babarundi bapfugiwe mu iboherere ikuru ryabujumbura bita mpimba abo bagirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu guhungabanya ubutunzi bw'igihugu no gufasha imirwi y'iterabwoba ayo mashirahamwe abiri havuga ko iryo pfungwa ridakurikije amategeko harimwo n’ikoreshwa arya basaba irekurwa ryihuta ryabo banyamashyirahamwe batanu ku bwakari na teresikiyani ni umushakashatsi hakorana n'ishirahamwe adehashibi inisiyative pure duroize imeni uburundi ibyagirizwa abo banyamashirahamwe batanu ntibyumvikana ishyirahamwe rya de hajebe rirajweho inshinga cyane ntihagarikwa ry'agasakisaki ibi byagirije bidafashe kuri abo bantu batanu baharanira agateka kazina muntu abategetsi b’u Burundi harimo umushyikirangajwi ntwari wo hagati mu gihugu bavuze ko bashobora kuba bafashe imirwa igiterabwoba ariko ni hehe hari ubushuti hagati y'abo bantu amashirahamwe yabo n'ibikorwa by'iterabwoba abo banyamashirahamwe baragirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu ikirobere no guhungabanya ubutunzi bw'igihugu by'ukuri ibyo byagirije ntibifashe kandi ntibyumvikana biboneka ko abo bategetsi bagiriza ayo mashirahamwe ku amafaranga avuye hanze y'igihugu ariko ibyo ntibibujijwe n'amategeko kandi si na nasiyonare niko byashikirijwe na karine teretse nasaba na saba irekorwa ryabo barundi batanu baharanira agateka kazina muntu ku bw'uwo mukenye zamaze imyaka irenga mirongo irindwi n'itanu hakorera mu bijyanye n'agateka kazina muntu mu karere ka afurika y'ibiyaga binini iki kibazo cyerekana uko leta y'uburundi ikorera amashyirahamwe y'inuba mu kwihora abaserukira abayaserukira ku buryo budakurikije amategeko umukinnyi zihabona ko ibyabaye biri mu rukurikirane rurerure rwihagarikwa ryabo mu mashyirahamwe ryigenga bimaze imyaka ame turabona ko hari ibintu bibandanya kandi n'igicapu kiraboneka harihagarikwa uharanira agateka zina muntu nca nk'umumenyesha amakuru ariko bikavugwa buke buke ku rwego mpuzamahungu bakamurekura inyuma y'umwaka nka nk'ibiri bagaca bahagarika ubundi gutyo gutyo niko uwo mukenyezi abona yongera ko ati ubutumwa rero buraboneka leta yanka ko bayinegura na gatoya nka nk'abanyamashirahamwe akorera mu gisata cyo gukingira abanyagihugu rikumizwa mu mvuto ry'abo banyamashirahamwe batanu ryabaye kuri jewe inkuru mbi bagirizwa kandi bidafashe guhungabanya umutekano w'igihugu no guhungabanya ubutunzi bw'igihugu niko byasiguwe na maitre arumeli nyongera ni umukuru wa akati burundi ukwagirizwa ko bakorana n'ishirahamwe ritemewe n'amategeko mu burundi nta shingiro bifishe mu by'amategeko ku ruhande rumwe itegeko ryo kwandikisha ishyirahamwe riza gusa mu gihe iryo shyirahamwe mpuzamahanga rirondera gushyira mu ngiro ibikorwa byaryo mu gihugu mu gihe ishyirahamwe ridashyira mu ngiro igikorwa na kimwe atanyubako rifise c ubundi butunzi atabakozi akoze irikoresha c nke atamasezerano n'amwe ariko riri ko rishyira mu ngiro mu burundi mu gihe iryo ritemewe mu gihe iryo ritemewe ntibikora ku rundi ruhande itegeko ry’u Burundi nta ngingo n'imwe rifise ribuza gukorera hamwe n'amashyirahamwe yo mu gihugu n'ababafasha batanditswe niko bimenyeshwa niko bibandanya bivugwa n'uwaharanira agatega kazina muntu mu buru ubu ari mu buhungiro abo baharanira agatega kazina muntu bahagaritswe muri ruhuhuma guheze mu gihe ukwezi kwarika niko ari guhereze ubutungane Burundi bwagirije umumenyesha amakuru wo murundi kazi furoriyani irangamiye guhungabanya umutekano w'igihugu ku wa kabiri n'zuru bibiri na mirongo ibiri na gatatu nyanzwe uburenganzira bwiwe bwo gushyikiriza ibyiyumviro niko yibuka aributsa n'ibindi bikorwa bibangamira agateka ka muntu byama bigaruka ihagarikwa ry'abaharanira agateka kazina muntu n'abanyepolitike bari mu buhungiro bagacirirwa umunyururu wo guherayo hadakurikijwe amategeko bagirizwa kugerageza gutembagaza ubutegetsi muri bibiri na cumi na gatanu urubanza rwa ukuki yari yaciriwe gupfungwa imyaka mirongo itatu n'ibiri igihano kikagabanywa kigashyirwa ku mwaka umwe amaze imyaka ine apfutse nubwo hari ibyo umukuru w'igihugu emma resitante yishimiye yemeye mu gihe yatorwa ko azoha umwe wese afise uburenganzira bwo gushyikiriza ibyiyumviro atabwoba kandi ko guterwa ubwoba mu gihugu kirimo intwaro ibereye kandi leta yitayeho ukubaho neza kw'abanyagihugu bayo ikibabaje turabona ko habandanya ndanya iyugarwa ry'urubuga rw'intwari ribereye n'ihonyangwa ryagateka kazi na muntu na nacanecan iyo hageze gushikiriza ibyiyumviro niko arumere ntiyongere yiyamiriza ibyo nta kindi bizana atarugucafuza isura y'igihugu mu makungu mu gihe bibiri na mirongo ibiri na mu gihe mu bibiri na mirongo ibiri yari yazanye umwizero mwinshi ko ashobora kugaruka aho ituze n'itsimbatara rya leta ishingiye ku mategeko niko uwo munyamashirahamwe abona karina teretse akiyani aragiriza kandi ku mubabaro Iryo hagarikwa ry'abantu ni igihushane kuri ibyo byose umukuru w'igihugu yemeye yemereye ubwigenge mu gushyigiriza ibyiyumvire ubwigenge mu butungane ariko byaragoranye cyane kwizera ibyo yemeye mu gihe leta ibandanya gukoresha ubutungane nk'igikoresho cyo kurwanya amashyirahamwe yigenga ibyo biracafuza ishusho y'uburundi n'iyo umukuru w'igihugu ndashimiye na leta yiwe yose kuwa cumi na gatandatu ruhuhuma guhezaho iminsi ibirih inyuma y'ihagarikwa ryabo batanu mu baharanira gateka muntu b'abarundi umushyikirangajwi w'uburundi ajejwe ibibazo by'intwaro hagati mu gihugu n'umutekano martin iteretse yatangaje ati ibyo dufise twakuye mu matoro zabyerekana ko bishoboka cyane ko habaye ugufasha y’iterabwoba biciye muri ayo mafaranga amashyirahamwe yabo baharanira na muntu bahabwa n'ababafasha n'ababafata mu mugongo bari hanze y'igihugu dutegerezwa kubiba tegereza ku bibako maso kugira ngo nihagire ikintu na kimwe cyiza guhungabanya amahoro n'umutekano tuvuye kuri iyo nkuru tugaruke kuri iyi ivugwa muri gihanga hari umukinnyi ko uburozi igishwe atewe na renade jacqueline yarihoranye yishwe ku rurimi wa gatatu ku mutumba wa nyabututsi rirare ni muri komine n'intara gitega hagati mu burundi wakoze ubwo bwicanye ntaramenyekana abanyagihugu bikeka ko ubwo bwicanye bufitanye isano n'ibijanye n'ibintazi renade yahitanyeho ubuzima buganda arihoranye yaturikiye mu rugo rw'uwo muhisi hafi y'isaha z'ibiri n'intusu ku munsi wa gatatu mu gihe yari ko yitegurira gufungura hari umuntu yateye garinade mu gikoni cyiwe twumvise umuhindo munini tugiye kuraba twasanze ndarihoranye yatabaguwe n'ibisigarira by'iyo garinade ni kwa ba bantu bigana uwateye iyo garinade ntiyamenyekanye icatumye ubwo bwica nyibuba na conyine nticamenyekanye ariko abanyagihugu bikeka ko ubwo bubisha bufitanye isano n'ibindi ntazi intazi yishwe ntiyabonwa neza na bose kuko abantu bamwerekeka ko ari umurozi hari haheze amezi atandatu ahatswe kwicwa abantu batamenyekanye icyo gihe bamukomerekeje n'umupanga bishoboka ko abo abonyene ari bo bafashe ingingo yo kumutera kerenade niko bivugwa n'amasoko y'aho yonyine harimwo abatowe mu gihe ryo bararyaba umugabo wa jacqueline narihoranye siho yari nabo banabiwe bane nabo bari mu nzu abajejwe intwaro bavuga ko amatohoza yatanguye giyo hamwe mu makuru yaragizweho yavugwa cyane banwanyi bacu hagaruka ko mu bisata bitandukanye mu mbere bashikirwa na makuru nibikaniro mwene nk'ibi tugushikirizastasia inkuu subscribe twashira ku inkuru ikagushikira mu ari inkuru twaye tabwiye mu funyapfunyo mu ntango no makuru irbana n'umutekano muri repubulika ardemokrasi ya kongo au h mventr yagize ibitero vyinshi ku ngabo za leta ya kongo heeesndoko kuiuyu gatano intambara zikomeye hagati y'abasoda ba wa kongo na mventruwa mu bigwati vya nterero na marehe ni muri gurupema ya kamuronza ni muri masisi muri kivu y'uburaruko mu buseruko bwa kongo amakuru yo kwizera avuga ko abarwanyi ba mvru bateye kuva isaha cumi n'imwe za gatondo ibirindero vy'igisoda ca congo kubrometeonka bitanu uvuye isake sake ni gisagara igisagara gihuriwako n'amabarabaraja na kicanga teritwari ya warikare na minowa kuri muri kivu y'ubumanuko icibonekeza ni uko emuventura iwayo ishaka guca ibarabara ahanyuma hari hasigaye haja igoma kandi hagahuza icyo gisagara kizamwo ingenzi na canecane manovayandi mabarabara yose abarwanyi baraciye barayaciye bivugwa n'umunyagihugu w'igoma hakaba humvikanye ibirwanyisho binini binini na bito bito mu gatondo byatumye abanyagihugu basubira guti izabo i kimoka na sake baje igoma ku mugwa mukuru wa kivu y'uburaruko nk'uko byari biteganyijwe kuwa karindwi ntwarane guhagarika intambara byavuzwe n'uburongozi bwa emuventi turuwa ntibyigeze byubahirizwa nk'uko bivugwa n’amashyirahamwe adakiranira ibyicaro bya politiki Abarwanyi abarwanya iba emutwentitiri bakaba bakigira ibitero ku basoda bakongo kugira ngo bigarurire uduce dushasha niko ayo mashirahamwe avuga kuwa kabiri nyene niho m 23 yemeza ko ihagaritse intambara kugira ngo ishire mu ngiro ibisabwa na EAC abasoda ba kongo bagiriza M23 ko batubahirije amasezerano yashizweho na ac bagaca batera birindiro byabo imasisi no kwibarabara ryamabenga muri teritwari ya rucuru kurwana byarabandanije wa kabiri no kuwa gatatu mureme ni muri gurupema ya gmupfuni shanga uwo shanga. mugwi w'abarwanyi wari uwagabishije ko uzokwivuna mu gihe wotegwa no gukingira abanyagihugu karengane mu gihe bubangamirwa bikaba ari byo vyatumye basubira kugwana